ari umwana waje nawe yabaye ikibazo no kuri kwimana umuntu asigaye aje gusinzira neza kandi numva arasakurisha none uko nari mfashe umwanya mbe nirambitse hano umwana yagwaye ibisazi ndamujanye naramujanye mu bitaro mujana indera mujana mu by'abasazi ariko ubusazi bwiwe bwanze gukira nimba umuntu azogira gute sari umunsi umwe zikubita ngere ku basenga naho ndebe nimba ntaco bomarira kuko arananiye kabisa sari umuntu asigaye aryama mu nzu uriya mwana akamusakuriza none umuntu yari yumvishije ubutotsi akamenjyamye hano nde nimba nsinzira nk'uko mu nzu sigaye nsakuriza cane Kaje gasaza kasinziriye hano. Isaki! Ninde wankoroka? No sinzi ndabamenye ukuntu baba. Kimwe yo mu gisagara nayo ndahome. Bari yindiye nimba ari iki? Cyangwa ni ibiheri ndahomenya giye. Kigisagara naco bikibamo nta mayobera yaranteshe bitotsi bakuru Chimana turashize none uri no pepo cyane ama pepo Jya mwana agwaye naje yanyatatse none yitonde mpangane najyo agarare ndebe mpangane najyo ndebe ari igihe nshobora kumufata none Chara Sigaye warasaze neza wabaye gute ubundi bwa busazisha wako ikiziriko nindaguhambuye uko nari nasize ngo kuziritse cyagenze gute Nagize gute? Ni wowe unyicishije urusoko nahenze ngo ni imibu naho ni wowe wankubita gute. Ndi wari wanziritse ngo nari. Nowe wazirikutse gute? Wazirikutse gute? Uzi ko ndabwenge. Ibisazi cyane. Umunsi no neza ndarara nzanya basenga. No kuzinanga sha. Aje kuzinanga. Bagenda la Yesu ngundebere umuntu. Kaje kunkubita ndaso. Ndago wondi wankubita. Kajya nyoko. Kajya Charahanganza n'abasenga kuko umaze gukura gahona ananiye toneje gushaka abasenga ndaje singu usanga aho ngaho Tambwe ngo razinanga iribuye nanje ndari mu sadika mu maso yoka Hosha ahanga ngusize abariho ngusanga ngiye kuzana abasenga cyangwa igipolisi Genda wazana ndabacanga mwese nkuwasaze gusanga aho ngaho sinkubura Genda naje ndabarinze harisengiribuye ndari kwereka nkuwasaze Naho abasenga ni mbakura he sengaga nabo basigaye barabaye abanyakinyoma abandi babaye ababishi mbakura he ariko reka nihute ndeba no basanga kanihute Ayo siyo bamuyumbe naje kureba Yambu cyane wa amahoro meze neza amahoro natwe turaho n'izuba gusa no ari ibintu by'izuba byinshi nawe uri mu kubyumva none gaje nahuye n'ikibazo nyaga umwana wanje yarasase asara gute uko naje kukureba neza amapepo aracyabaho no ufite umutima ufite imboga birahari byose tugenda tukeneye urakibona ngwino sino umutima utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi Kagaboni ni wowe wantumbi shona bitanga unyisi ntumbi wa mwana reba gukuntu ugira wa musengere neza umufasha aya ndamusengera wowe ndagusengera ahubwo ndakuzina ngari no bene mutanzi neza ndakunda cyangwa ndiku rase wantumbi murarira sana nikita ahubwo ni wowe uyafite ndakuzina ngari no bene
noneho ntabwo ndiho ko gupfira iwawe ugiye gute wowe oya no uko niwe nari genda Seka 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 nimba wumva ushaka guseka yo seka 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 nimba wumva ushaka guseka yo